نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Mari nyang phôn geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala, di ateueh sigala peubrian curahan nikmat dan rahmat-Nya. Adakala nikmat nyang nikmat phôn geukheun dalam bahasa nikmat ijad, adakala nikmat berikut jih nyang diistilah dengan nikmat imdad. Setiap manusia hana pih saboh nafas pih nyang menikmati nikmat Allah. Oleh karenanya, nikmat nyang tanikmati lé geutanyoe sebagai pemberian Allah, adakala nikmat pemberian dasar geukheun nikmat ijadi, neubi geutanyoe neupeulahé lé Allah. Itu nikmat ijad. Neubi rezeki lé Allah, itu nikmat ijad. Neubi carông lé Tuhan, itu nikmat ijad. Neubi sehat lé Tuhan, itu nikmat ijad. Sesudah nikmat ijad, Allah mengikutsertakan dengan nikmat imdad. Nikmat imdad adalah dari neubi sesuatu, neupeuteutab dan pemberian sesuatu. Kalaulah Allah neubi kepada geutanyoe ék tatarék nafas pertama, lalu kemudian lheueh nyan hana neubi kembali jih, itu sama dengan hana nikmat yang berkepanjangan dan berterusan. Andai kata neubi carông lé Allah Taala lam minét phôn carông, minét keudua hana neusambông carông, ganti carông, sama dengan tinggai bodoh. Dan seterusnya. Karenanya, meusidroe manusia pih teuneumita beubèk na menikmati dan menggunakan nikmat Allah, meusidroe hana. Nikmat itu Allah beri. Lalu kemudian setiap nikmat yang Allah berikan itu, di ateueh manusia nyang ka lheueh teurimong nikmat, penerimaan dasar adalah dengan mensyukuri. Apapun nikmat, mensyukuri. Makna syukur itu menggunakan sesuatu pemberian pada tempat yang diberikan sesuai dengan keridhaan Allah. Artinya, neubi lé Allah Taala di keumalan mata, penggunaan mata ngon keumalan bak tempat ridha, itu syukur. Neubi tutoe lé Tuhan, iteubiet kalam bak tempat nyang neuyue lé Tuhan, itu geukheun adalah syukur. Dan seterusnya. Kalau demikian, kalau sudah sifat demikian dimiliki lé saboh barangkasoe meurumpok nikmat, ujungnya dua. Adakala pribadi, adakala kelompok, adakala manusia umum. Dikarenakan karena adalah hikmah mensyukuri itu dua. Yang pertama, keuntungan, lanjutan, faedah syukur dua. Yang pertama, asy-syukru qaidun lil maujudi. Yang kedua, asy-syukru saidun lil mafqudi. Hikmah syukur dua, qaidun lil maujud, saidun lil mafqud. Padahai dalam bahasa dasar. Ada tapeugah pengalihan lam bahasa geutanyoe nyang ék tahayati dan ék tamaklumi peue makna. Nikmat nyang ka neubi lé Tuhan meunyoe taikut sertakan dengan syukur, nyan nikmat nyan adalah di Allah Taala qaidun, nikah, neujaga. Hal laén. Karena qaidun itu satu benda yang bebas lalu diikat, paténg lam bahasa geutanyoe. Nikmat seunang nyang ka neubi, meunyoe tasyukuri ngon seunang nyan bak teumpat nyang ka neubi lé Tuhan deungon ridha Allah, seunang nyan hana jeuet pulang. Kemudian neubi aman nanggroe lé Allah Taala, deungon aman nyan tagunakan sehingga mudah taat dan ibadat, amal nyan hana jicok pulang. Demikian pula seterusnya. Geukheun teuk nikmat, mensyukuri nikmat itu qaidun lil maujudi, lagèe-lagèe tabloe binatang kleuet, karena nikmat itu binatang liar. Brat asoe tam cok nikmat, diji benda kleuet, benda kleuet, benda kleuet itu. Salah-salah matai ka ipoh balek. Sinan siat jaweueb. Tiga sét sinan. Rayeuk siat cok pulang. Demikian pula seterusnya. Apabila kita yakini dan maklumi nyang bahwa nikmat itu benda liar, maka satu-satunya bagi qaidun, tuk dalam patéh. Kita buka kalau ada pun nikmat dalam qaidun, tidak akan terbang. Satu. Di samping nikmat nyang kana teutap tinggai bak thot, dan hikmah nyang keudua, syukur itu saidun lil mafqudi, mencari apa yang belum datang. Kemudian seunang nyang kana bacut, tasyukuri dan teuseunang, seunang laén, troh laén. Troh laén seunang bakri, seunang deungon wab meuteumé rezeki lé Allah Taala kana meusyukuri. Neubi laén, peue neubi laén, bisa jadi neubuka pintoe rezeki nyang laén, itu pemberian nyang laén. Bisa jadi barang tersebut neubi beureukat lé Allah Taala, roh dan paih, itu juga merupakan saidun lil mafqud. Kalau demikian, syukur itu dua. Yang pertama, taikat nyang kana, nyang keudua adalah lagèe ureueng peulara barô walét, ipudeh meusén lé phon kira-kira cit, hôi kawan laén. Meunyoe na nikmat nyang ka lheueh na sajan hana taikat, lagèe tabuka pintoe walét hana teubuka sagoe, hai treuk hana payah uji. Bisa jadi nyang kana ipo, nyang laén han troh. Nyang keujeuet peujanjian nyang lheueh na ipo lé. Lheueh na ipo lé pakon, tuwoe taikat. Nyang keudua hana meutamah-tamah pakon, karena juga hana ikat. Maka karenanya, tuan-tuan sekalian, kegiatan ini adalah pengajian pemuda. Setiap pengajian itu kan ikut pemuda, tapi pengajian pemuda itu satu keanehan. Ureueng putéh ka geutem pike tanyoe, meunyoe geutanyoe nyang tuha, meunyoe dah deh nyan berarti. Itulah satu keanehan. Nyang biasa ureueng putéh le lalai, le sibuk, tapi ureueng putéh ka geupike. Ureueng putéh pakat jak meuseujid, ureueng putéh pakat peugah kegiatan keu geutanyoe tuha hana pakat lé, tapi bahasa Aceh kadang-kadang aneuk miet malée saja. Bak teumpat pengajian malée ngon meulintèe, malée ngon aneuk, tapi bak teumpat nyang salah itu jibawa duek ngon nyoe nè. Inilah persoalan. Jadi, kalau demikian, ini sudah merupakan satu syukur nikmat Allah. Tuan-tuan rasa, tolong ulang penting bak-bak. Mudah-mudahan apa nyang kana abadi dan insya Allah yang lain akan berkelanjutan. Geukheun nikmat indah. Dipeukeumah, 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 dipeukeumah. Sudah. Berikutnya, sesudah dia puji Allah Subhanahu wa Taala, ikut sertakan dengan salawat kepada Rasul Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon sesuatu pekerjaan yang terencana, sesuatu permohonan yang terdoakan, sesuatu memang tujuan yang terencanakan, ditulis apabila persoalan tersebut diawali dengan alhamdulillah, jawab. Kemudian diikutsertakan dengan salam dan salam kepada Baginda Rasul. Lalu di ujung ditop dengan dua pun. Allahumma rabbana alhamdulillah, rabbil alamin, Allahumma salli ala, ya Allah. Allahumma inna, Allahumma inna, Allahumma inna, na'udzu billah. Bak ujung, wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillah. Nyoe doa nyoe lagèe gata ikat. Barang nyoe lagèe gata ikat. Makna jih bakri, peumiyueb hana direh lé abang-abang kampung. Bahasa singkat, doa nyang teuikat dengan dua puak, pukul dengan alhamdulillah meuseulaweuet, cok dengan seulaweuet dan alhamdulillah, nyoe doa nyoe hana mandum bak Allah. Hana mandum. Limong thon ada nyang untuk. Selain pun, setiap thon, 5 thon, 7 thon, 5 thon, doa dan thon nyoe kadang deuh dia. Lagi-lagi seakan-akan tidak ada penerimaan. Makbul doa kon neubi lé Tuhan in mas'ul. Lakèe Allahumma ya Ghani, kon péng dan kon harta meurumpok. Allahumma inna nas'aluka, kira-kira untuk tulak bala, kon péng nyan tulak. Kon neutueng doa, talakèe bubek keunong bala, tapi na kon. Talakèe beuna harta, kon harta geubi, kon. Maka karenanya, beutôi that dalam tueng doa Tuhan. Karena makna tueng hana teuturi. Hana mungken takheun ka neutueng gohlom meunyoe makna kabul gohlom teuturi. Makna kabul itu adalah na nilai bak Allah. Na nilai. Makna nilai profesor, keunan profesor geutanyoe hana iba. Itu masuk dalam nyang keubah. Realisasi permohonan dan realisasi yang menyangkut dengan kuota yang kita buat ni, nanya. Realisasi doa itu pasti ada, tapi pakon tidak na, karena na nilai. Dan dalam hukum adalah diterima doa di Tuhan hana mesti barang nyang talakée. Hana mesti meurumpok bak watée talakée. Hana mesti meurumpok kiban talakée. Tetapi bisa jadi demi di Tuhan nyang talakée nyoe meurumpok singoh. Bisa jadi nyang talakée barang nyoe meurumpok barang laén, cuma hana penasaran. Ya Allah, neubi bijéh peudeh peue satu petak meunyoe Islam laén dengan mak atau orang teh, meurumpok peudeh mak lhèe ujan. Hana meuteumé lhèe ujan, mana lé meurumpok, dan hana itu. Kon nyan makna jih, até lé meurumpok lé bang lé hana sakét ureueng masa rumoh bak sithon. Bak sithon hana sakét. Lé bang lé nyoe cukup. Tapi meunyoe neubi dua beuja jih, puléh nyoe sakét leumiet, puléh nyan sakét mak leumiet, puléh nyan puléh laén. Pada banding macam-macam bang lé ngon kau biar kau sakét jai habéh. Nyoe dah itu. Nah, apa tak jauh mana? Meunyoe nan kon sakét padé-padé neubi Tuhan, keuchik bala. Jika telah talakée nyan kon nyan di Tuhan, hana karu rumoh. Talakée nyan kon nyan dijaweueb lé Allah Taala, beutôi barang nyang laén hana karu. Ini adalah makbul doa. Kalau demikian, salah saboh daripada hak ureueng mukmin adalah bèk na kira-kira putus asa ngon Tuhan, hana tuwoe, hana tuwoe, hana tuwoe. Maka karenanya salah satu daripada rumus nyang na makbul doa diawali dengan alhamdulillah, diikutsertakan nama dua dengan selawat kepada baginda Rasul, pada ujung dia, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, subhana rabbika. Ini adalah aturan doa. Tapi bapun alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim, walhamdulillah rabbil alamin. Tinggai kamu menawar. Kon salah, tapi aturan ni bacut cacat. Mudah-mudahan meunyoe beureukat roh nyan, buka bèk lé. Pakon nyak tapeulut, nyak peunoh aturan. Geutanyoe hak meupenuhi aturan. Keureuja geutanyoe bukan untuk menghasilkan, keureuja geutanyoe untuk menunaikan ketentuan. Seumayang neuyue lé Tuhan kon nyak meurumpok pahala. Seumayang kon neuyue Tuhan nyak gah tuntutan, kah tuntutan. Tapi meurumpok pahala kon geutanyoe. Lé mita rezeki nyak gah gata kon lakée mandum. Meurumpok kon geutanyoe ulôn. Lam kitab meutuléh, meunyoe saboh-saboh buet tapeubuet sidroe watée lhèe. Tapi saboh buet tapeubuet dua nyang lhèe. Meu'ah, buet dalam buet terima. Nyang phon tapeubuet bèk sidroe, meunyoe sidroe lhèe. Bahkan kadang-kadang pun nasi, pun dua. Peubuet dua, ngon soe dua, nyang bèk saban sidroe. Geutanyoe bangai bèk teuminta keu ureueng bangai seuratéh. Geutanyoe lapée bèk teuminta ureueng lapée. Ureueng seupôt mata bèk teuminta ureueng nyang seupôt. Teuminta ureueng nyang beungèh. Geutanyoe gasien bèk teuminta keu ureueng gasien, minta ureueng kaya. Keuneuk minta dah ureueng kaya. Meunyoe nyang sama-sama nyoe gasien mandum. Ureueng nyoe pakri manusia, nyang manusia nyoe gasien. Jéh, gasien cit. Jéh, gasien cit. Teutapi tamita ngon bak tamita buet nyang bèk kira-kira putôh asa dua, geutanyoe ureueng lapée mita seuratéh nyang teuga, Allah. Geutanyoe ureueng bodoh mita seuratéh nyang carông, Tuhan. Geutanyoe ureueng gasien mita seuratéh nyang kaya, Tuhan. Hék, ambil udah. Iban makna jih? Ada dia keumeubeuet benda nyang geuhak siblah udeb teuma nyoe siblah di umat Tuhan. Nyang meunoe ka salah. Iban. Tugaih geutanyoe nyang neuyue lé Tuhan lakée. Tugaih bri. Ka hék keureuja lam deungon, peue pike keu geutanyoe? Keureuja ka maksimal, ka maksimal, selesai bukan. Di keu geutanyoe. Ud'uni astajib lakum. Kan lakée macam balong urusan bri ka urusan ka. Meunyoe pike ateueh rajan lé, bukan lé, bukan lé, ada geubi ka bukan tanyoe. Bri itu hak Allah. Meunyoe na urusan tanyoe lé meudoa, ka meudoa ka, ka kuet lé. Aneuk bri bagi, aneuk bri ka gulong. Bri itu hak Tuhan. Oleh karena demikian, udeb manusia mesti rawa dalam dia. Ini kan haknya, hak Tuhan. Peue kan? Apa yang Tuhan? Neubri jeuet di Tuhan, itu urusan Tuhan. Kemudian neubri nilai itu hak Allah. Yang pertama, pengajian bukan, ikhlas hati boleh, dan kemudian tameurunoe bri jeuet. Meunyoe neubri jeuet, dua kali lebat. Dan nyang bri jeuet nyan kon geutanyoe. Seukira geutanyoe meurunoe ureueng jeuet, ubena ureueng jak beuet, kira hana nyang na malém. Tapi jak-jak nyang na malém itu. persen, meunyoe na, mak jih nyan. Tabeudôh sigoe 20, sidroe meunyoe na nyang jeuet bintang. Laén, balak, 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 balak. Menunjukkan bukan memang nyan jeuet, tetapi wajéb nyan tanda ureueng jeuet. Nyan bèk daya beuet preh malém peudong, nyan meu'en. Ada daya beuet pasti malém, nyan pikon lagoe. Meunan tu. Sehingga lam kitab geutuléh, "Ad-du'a'u wal kasbu la yanfa'ul qada wal qadar." Ad-du'a wal kasbu la yanfa'ul qada wal qadar. Doa, Allahumma, Allahumma. Usaha, tameungoh taun di tangen, tameungoh tajak ulèe, tameungoh tajak udang, tameungoh tajak meuneuen, itu semua usaha. Usaha dan doa hana itulak kuasa nyang atur lé Tuhan. Contoh keuh, meureuki donya limong nalé. Nyan beurangkat suboh, cok bak limong. Droe keuh jeuet keu ureueng nyoe, beurangkat tameudeh buleuen, poh sinan. Meunyoe na keupeue nyang dah. Tapreh mantong lagoe. Nyoe keuh nyang meu'en bak nyoe lagoe. Karena kon salah, hana meupat peuduek, hana meupat peuduek lagoe. Tetapi ujong daripada nyan neupeugah lé Tuhan, doa dan usaha kon untuk menolak qada qadar. Wajib, walakin anna du'a wal kasba alamatun min alamatil qada wal qadar. Tetapi usaha dengan buet, usaha dengan tutoe, usaha dengan doa itu tanda qada qadar. Kon dia merubah qada qadar. Geutanyoe soe teupeu, soe geutanyoe usia pun lé neupeugah ka soe syeuruga. Barangkali cara ureueng yakin. Tinggi that ileumèe pendidikan, nyan aneuk manyak nyan geupeugah ka soe syeuruga Tuhan, ayo. Hana peue peurintah penuh. Droe keuh lôn peugah keu ureueng kaya, hai. Gata lôn peugah keu jeuet keu ureueng rayeuk lam nanggroe, hai. Pakon nyan hai, pakon karena nyan hana soe teupeu. Tetapi puji tuléh, kon doa dan usaha tajak sikula nyan carông, tajak buet nyang malém, tajak meukat nyang kaya, kon. Tetapi puji tuléh, kon doa dan usaha pula, walakin kira-kira jih usaha dan doa itu alamatun min alamatil qada wal qadar. Tanda. Syariat itu tanda. Droe buet itu nyang pokok. Dengan kata lain, syariat wasail. Tujuan itu maqasid. Syariat wasail, pajoh bu jalan. Droe nyan kon pajoh bu. Tapi keuneuk pajoh bu kira-kira lé tanyoe hana droe beuna dalam riwayat. Kalau ingin kenyang, makan. Meunyoe nan kenyang tujuan, makan jalan. Meunyoe keuneuk mita kaya, mita usaha jaroe, bèk kira-kira taduek keudroe teuh. Meuteumé hana, itu usaha na. Meunyoe keuneuk malém, beudôh jak sikula, jak beuet, masalah jeuet bak ujong itu hak Tuhan. Karena nyan tujuan. Balek, soe teupeu soe syeuruga. Nyoe sipuléh ka soe syeuruga, sipuléh ka soe neuraka, soe teupeu. Ureueng ka duek malém di langèt ampôn. Teutuléh di buet lazim teupeu nyoe, nyoe tanda-tanda. Allah neupeugah, "Innal ladzina amanu wa amilus shalihat falahum jannatun." Demi iman na, ipeubuet taat na, nyan tanda soe syeuruga. Nyoe, nyoe. Soe peugah? Tuhan. Ah, ka lheueh jeuet meunan, bèk leumah akai kawan jam teuk, karena ka lheueh dapeuet tauhid nyoe. Wajéb bak Tuhan, bunoe. Mustahil bak Tuhan, bunoe. Harôh bak Tuhan, bunoe. Saboh. Peue harôh bak Tuhan? Jeuet tapeutamong ureueng taat lam syeuruga, jeuet tapeutamong lam neuraka. Jeuet tapeutamong ureueng mukmin lam syeuruga, jeuet tapeutamong lam neuraka. Jeuet tapeucara ureueng, kira-kira ureueng beuet, jeuet tapeubangai ureueng beuet. Jadi, nyoe keuh ureueng rab até, nyang taat hana rab até, nyang maksiet hana ya bak maksiet. Keupeue ka peubuet maksiet? Soe teuntèe kamoe, ka teuntèe droe. Até taat, keupeue lam sembahyang, soe teupeue ka na lôn hana tamong. Meunan. Soe teupeue Allah Taala singoh kan jeuet peutamong keunoe, jeuet peutamong keudeh. Bèk meunan seuke. Meunyoe meunan seuke, gohlom troh bak katok, gohlom na keusimpulan. Geukheun usur daya pike leumah. Peue cit nyang na bak geutanyoe taseuke kon meunan nangko. Nyang taseuke bak geutanyoe kon karena, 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 karena nyang na. Tetapi peue cit tapike, nyang tapike lé geutanyoe adalah syariat nyang neuyue lé Allah Taala pasti bak geutanyoe. Meunyoe tanda tamong syeuruga, meuiman, taat. Tanda tamong neuraka, kafé, maksiet. Neuubah lé Tuhan, ha, ka lheueh. Adak meunan pih kon harôh bak Tuhan. Cok keusimpulan. Maklum teungku, nyang neubagi lam kitab lhèe macam peurunoe-peurunoe lé teungku bak geutanyoe. Lhèe macam tuléh nyang lam kitab, yaitu lam kitab tauhid, salah saboh daripada lhèe macam nyang wajéb bak Tuhan, itu saboh daripada nyang wajéb, saboh daripada nyang hak, itu harôh bak Tuhan saboh. Phôn dah. Jeuet tapeutamong ureueng maksiet lam neuraka, jeuet tapeutamong ureueng maksiet lam syeuruga. Meunyoe tapeutamong jeuet, jeuet. Nyan peue hukôm, nyang ka bagi-bagi bunoe, peue hukôm? Hukôm. Bagi-bagi bak nyoe, kita yue ilmu bahwasanya hukôm akai tiga nyoe. Nyoe pun tauhid, hukôm akai itu tiga, wajéb, mustahil, harôh. Nyoe. Uroe akhirat Allah Taala ngon hukôm peue, hukôm, kon ngon hukôm akai itu. Nyan beutôi latèe. Allah Taala uroe akhirat beutôi hukôm kon ngon hukôm akai, ngon hukôm syarak. Bèk tapike sampoe uroe akhirat jeuet peutamong ureueng maksiet lam syeuruga. Barangkajan hana tamong. Pakon ka jeuet, karena jeuet peutamong hukôm akai, neupeubeutôi hukôm uroe akhirat Allah Taala kon ngon hukôm akai. Ngon hukôm peue jih, ngon hukôm syarak. Dan hukôm syarak, innal ladzina amanu, ka tem meuiman, ka tem amai saleh, syeuruga. Nyan hukôm syarak. Meunyoe hana ka meuiman dan hana ka taat, kah neuraka. Hukôm syarak. Dan bèk geuwah, innallaha la yukhliful mi'ad. Nah, jadi, bèk awai saleh meudoa malém. Bak awai malém, saleh meudoa awai. Nyang biasa geutanyoe rumoh awai malém, awai saleh. Malém hana. Tanyoe lom. Tapi bak awai malém, saleh hana payah mita. Hana payah mita dari pruet, nyang penting. Hana payah mita gleh, nyang penting ié teulheueh tala. Asai ka ié teulheueh, gleh keunoe hana payah. Kon dua gabut, bol adalah pinah, pinah jahé. 5 thôn, 7 thôn, 8 thôn, tajak sikula ka gadôh bangai. Alheuh nyan tamah 5 thôn tu jadi ajar orang hana payah tu. Tiga ka gadôh bangai, laju jisok jitu keudroe ka kaya. Hana payah meugantoe thôn. Inilah yang kira-kira rumus pengajian yang hana sudah. Maka dengan sendirinya, syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala itu untuk menetapkan apa yang sudah ada dan untuk mendatangkan, memanggil apa yang belum ada. Meukeunteuk, asy-syukru qaidun lil maujudi, wa syukru adalah sailun lil mafqudi. Sudah. Berikut, sesudah beliau berselawat kepada Rasul, pada al dan sahabat sekalian yang dimuliakan, Abu Imam Masjid dan yang terhormat gurée-gurée yang bersama dan seluruh saudara-saudara ananda remaja masjid yang dengan kegiatan melakukan pengajian tetap di dalam masjid, walaupun dalam sibuleuen tiga, seminggu tiga, itu menurut kemungkinan betul, dan yang lebih hormati seluruh jamaah pengajian, baik daripada kalangan ureueng agam atau kalangan ureueng inong. Sudah. Pengajian faedah jih. Quran bicara, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Manusia ateueh nama manusia sadub, hana leubeh. Manusia ateueh nama manusia sadub. Ureueng kaya, ureueng gasien, ureueng mulia, ureueng hina, ureueng nyoe, ureueng jih, saban sadub. Nyang meuri rayeuk manusia nyan dalam nilai agama. Nyang meuri rayeuk manusia nyan dalam nilai Allah Taala, cok dua macam saja. Meunyoe leubeh dua macam, rayeuk kon lagèe Tuhan peugah. Nyang ka jeuet mita rayeuk, meunyoe galak lôn beuna nilai baik pada Allah, jalan teutap dua, hana lé. Nyang peurtama geupeugah lé Allah, "Yarfa'illahul ladzina amanu wal ladzina utul ilma darajat." Gata manusia meutamah bacut ngon ureueng laén dua boh sabab. Nyang peurtama iman, nyang keudua na ileumèe. Na galak meutinggi-meutinggi nilai dalam pandangan Allah, iman na darajat. Na galak meutinggi dalam nilai juga, kemudian ileumèe na darajat. Dua boh nyoe karena Allah jamin. Jih mulia bak Allah, mulia bak ureueng, hana teuntèe. Bak Allah mulia, bak donya goh teuntèe. Nyang teubicara adalah mulia bak Allah abadi. Mulia bak ureueng itu na teubatas. Meunyoe jipeugah göt di sidroe ureueng, habéh ureueng nyan peugah göt, Nabi ka peugah göt. Watèe jipeugah paléng beutôi nyoe, leupah bak Nabi peugah beutôi, tinggai hana beutôi nyoe. Pakon nyang meunan? Karena ureueng peugah nyan ureueng teubatas. Lalu nyang peugah beutôi nyan Allah, nyan pajan habéh umu Tuhan. Hana batas, meunyoe meunan, saboh tutoe nyang teupeugah lé zat nyang hana batas. Saboh tutoe nyang teupeugah lé geutanyoe nyang teubatas. Meunyoe tana geutanyoe carông, beudôh 20 nyan tan ngon hak até. Rab até nyang neupeugah lé ureuëng nyang teubatah, atawa rab até nyang neupeugah lé nyang hana batah. Nyan teuntu lé. Ilôn tutoe Tuhan rab até, tutoe ureuëng cit até. Nyan teuka jam. Tapi tanyoe meunan, tutoe ureuëng cit rab até, nam goe ipeungeut nam thon ban tujoh goe meuteumé ipeungeut. Hana neupeugah lé Tuhan tiga lagi na manu hana rab até teuka, hana nyang noe. Eka meuti nyan tu. Tutoe Nabi na teuka, tutoe ureuëng nyang hana meuti Tuhan cit nyoe. Bèk meunan, kali-kali droe, tapi droe na rab até droe, rab até droe beujeuet, dak jeuet-jeuet meunan. Tapi meunyoe siblah ureuëng, siblah Allah, bèk salah piléh. Nyang ka dinyatakan lé Allah Taala, "Innal ladzina amanu wa amilus shalihat." Nyang peugah lé Tuhan, "Yarfa'illahul ladzina amanu." Na peureulèe beurayeuk nilai gata balot, iman. Alheuh nyan keumudian, "Walladzina utul ilma," pakon meunan ileumèe nyan? Ileumèe lanjutannya itu untuk ikhlas. Ileumèe nyan adalah untuk peukon kuasa amal. Karena geutanyoe udép teungku lhèe boh ikhlas, iman, ikhlas, amal. Di na jroh amalan sidroe ureuëng. Di na jroh amalan sidroe ureuëng. Di na ileumèe sidroe ureuëng. Di na jroh iman sidroe ureuëng, di na ileumèe sidroe ureuëng. Keuimanan geutanyoe ngon saboh barang di na kön nilai iman, di na ileumèe nyang geutanyoe bak iman nyan. Keumudian di na le pahala bak tapeubuet ibadat, di na iman bak barang tapeubuet nyan. Di na ileumèe bak barang tapeubuet nyan. Nyan muphom hana. Takalon lagèe teuulang. Geutanyoe tameuiman deungon Allah Taala na. Tameuiman deungon seumayang liyue di Tuhan nyoe. Di na le pahala seumayang geutanyoe, di na le pahala tapatéh keu Allah Taala na. Di na tameuiman keu Allah, di na tameuiman keu wajéb seumayang. Tanyoe teukeudi, di na le iman bak wajéb teukeudi Tuhan. Di na brat iman bak tapeubuet seumayang. Di na ileumèe bak peubuet iman, di na ileumèe bak seumayang. Meunyoe na ileumèe bak teukeudi Tuhan 25%, sama dengan nilai iman 25, nilai ibadat tetap 25. Pakon iman? Karena amalan itu hasil daripada ilmu, ilmu itu hasil daripada iman. Cuba. Meunyoe meunan tayakin lé tanyoe uroe nyoe adalah lôn patéh na Allah tukang peujeuet lôn. Cit na keuyakinan Allah na. Nyoe keuh nyang peurunoe-peurunoe lé Abi, neupeurunoe lé Teungku, neupeurunoe lé gurèe-gurèe di gampông. Kitab nyang paleng awai geupurunoe, Awwaluddin Ma'rifatullah. Hana laén peurunoe phon, teutap nyan. Walaupun rayeuk ubé rayeuk ureuëng buet, peudoman teutap nyan. Cuma tanyoe kan ada kira kita pakai dah. Adak nyang ka raya haji gitu. Meunyoe meunan, tingkat pertama geutuléh, Awwaluddin Ma'rifatullah, meu'ah. Nyoe kon droe peugah bak rendah that. Dan kon droe anggab nyoe rendah tu. Jadi bak ureuëng bukan meunan, karena bak salah, bak ureuëng kedua. Awwaluddin Ma'rifatullah, bak nyan sapeue pasai dah. Tanyoe memang ka leueng lah tujoh, bak meunan. Nyoe bak meunan. Ucit, awai-awai geutanyoe meuagama, barô phon-phon that nyang payah tapeurunoe agama itu makrifat Allah. Turi. Kon nyan makna. Kon nyan makna turi Tuhan, maka kon nyan makna. Sebab kalau nak ubah raya bacut kitab, baik lah bak masalah lain, bak bidayah, bacut, bak tentang lain, bacut, tentang lain. Geupeugah ada penjelasan kuadra makna makrifat. Makna makrifah mengenal ada Allah Taala peue makna? I'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalilin. Nyan makna makrifah, nyan makna turi, nyan makna mengenal, nyan makna tu'oh. Peue makna turi? Nyan. Peue makna mengenal? Nyan. Peue makna makrifah? Nyan cit. Kiban makna i'tiqadun jazimun? Di jih di dalam takrif geupeugah makrifah nyan, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalilin, ban saboh karang nyan barô geukheun geutanyoe ureuëng mukmin sempurna. Sikhan karang sagai na gohlom mukmin. Dan nyan cuma tapeurati. Keupeue? Nyak teudorong. Payah lôn beuet peue hana. Payah lôn meurunoe peue hana. buka teuh, nyoe peue galak. Meunyoe galak peugah dalam ukur, hana peugah dalam. Meunyoe na ilôn ka jeuet, dan na ka jeuet nyan ka. Awwaluddin si ubit-ubit barô glah, i'tiqadun jazimun. Mengaku sesuatu itu keuakuan beliau jazim. Dan kitab Arab, benar kita jawab lé, walaupun punya tu kataan-kataan jiboh tu bakri, gitu. Na Tuhan na, biar na lupa, kan lupa bina. Nyang kheun i'tiqadun jazimun. Na aneuk Allah hana. Meunyoe ka peugah hana aneuk Tuhan, lupa. Lupa beu lupa. Ilôn akui Tuhan hana aneuk. Nyan i'tiqadun jazimun. Ka jeuet keu mukmin nyan. Kadang nyan barô jinoe saja. Ka jeuet keu mukmin. Hana jeuet keu mukmin teungku. Karena kalau habéh tarikh jih. Ada lihat i'tiqadun jazimun, sama berarti muwafiqun lil haqq. Nyan barô jeuet keu mukmin. Keuyakinan geutanyoe nyang hana lé meurubah pih, nyang teuyakin nyan 100%, dan barang nyang teuyakin nyan muwafiqun lil haqqi, nyang ada seutôt bak droe buet nyoe meunan. Bahkan geutanyoe syedara teuh, geutanyoe na Tuhan, na. Na aneuk, jadi na. Nyan bak nyang aku na Tuhan, na aneuk, nyan dapoh tapeugah na Tuhan beutôi. Dan mereka-mereka yang mengaku itu ada Tuhan, ada Tuhan Allah, ada Tuhan Allah, na. Meupadahai jih na jeuet keu mukmin mantong kafé, nyang yakin na kon lagèe na. Kiban kon lagèe na, Allah na hana aneuk, dikirakan nyan Tuhan na meuaneuk, ka kon. Jadi na jeuet keu kafé. Ka tiga. Tapeugah bak geutanyoe, neuyakin na Tuhan? Na. Kiban yakin na, karena hana lom na ileumèe nyang meunyeukot beureusi deungon na Tuhan, tapi takalon teuk nyang meunyeukot deungon na ileumèe nyan na, na benda. Barô hana rumoh, peurunoe ka na. Barô hana aneuk miet, peurunoe ka na. Barô gohlom na padé, peurunoe ka na. Yakin na, yakin na. Pakon jeuet ka na, ka na nyan. Kiban na. Nyan meunyoe na nyan kiban lemah. Ot malam nyoe ka na, ka na beutôi. Nyoe yakin na, kiban na, tiep-tiep. Karena inoe ka likot hana, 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 hana. Jadi, barô troh na karena ka imina. Ka imina hana nyoe. Kira ureueng kaya, nyoe karena ka iweh lagi. Nyoe. Ureueng teuga karena ka imina lapée. Ureueng carông karena ka imina bangai. Nyoe kan, ureueng ka imina bangai. Carông. Allah na carông. Na sabab. Geutanyoe uroe nyoe nyang ka duek lam meuseujid, na peue hana? Na. Tuhan na. Padahai dah. Kiban na Tuhan, nyan lagèe na geutanyoe, jikon lagèe geutanyoe, lagèe na geutanyoe na. Meunyoe keu nyan lagèe na geutanyoe, macam tu lagèe geutanyoe nyang ka na, nyan balek-balek. Bandua jih salah, lagèe na geutanyoe salah, lagèe geutanyoe nyang ka na salah. Nyang bèk peugah nyoe ka geutanyoe peue nyoe teuntèe nyoe nyang bèk. Nyoe meunyoe dua macam geutanyoe peugah, teuntèe meunoe nyoe, karena nyoe dia bukan nyang ka biasa teudeungoe, nyoe toh ibarat beutôi tu. Nyang ujong tiba teudeungoe. Meunyoe nan Allah na, geutanyoe bak beda. Inilah nyang peureulèe kheun muwafiqun lil haqqi. Pajet na geutanyoe, karena hana lé meudaula. Pakon na, karena hana lé, hana lé hana, ya. Sama macam tu, pakon sampai malam nyoe na, ureueng kata, karena dalam droe hana, nyoe. Pakon na péng, hana lé, ganti jeuet. Tapi ureueng nyoe pakon, pakon macam péng, karena dalam droe, dalam droe ganti jeuet, ganti jeuet lah. Nyoe, nyoe. Nyoe na syarat na, meuseujid nyoe, kai minah ureueng kon hana. Syarat na, bèk dah keu geutanyoe. Nyoe na geukheun meuseujid nyoe na. Pakon keu jeuet na? Karena kai minah hana. Pakon keu jeuet na? Karena dalam droe nyan kheun na alam. Geukheun teuk na ngon payah peuna. Na Allah jeuet meunan, meunyoe na geuh nyan, kata na nyoe, ka na nyan iman. Nyan dalam mukmin nyan. Walaupun teuntang ka lagèe ureueng mukmin, dalam nyan. Padahai dalam na Tuhan ngon na nyoe mantong sama. Cuma sama bak na, Tuhan na, geutanyoe na, na buku, na buku. Nyang bèk sama kiban na. Na troh nyoe. Pakon na peue nyang na? Karena keinginan hana. Pakon sampai uroe nyoe mantong na? Karena gohlom troh. Pakon jih payah keinginan hana nyak troh na? Karena bak tanyoe na dua boh, peue dua boh? Na pih na sajan, hana? Na cit kan? Uroe nyoe na péng, jinoe hana, keunan dua boh tanyoe kan? Cara uroe nyoe na, bangai pih na singoh. Ubeut na uroe nyoe, rayeuk pih na singoh. Sampai tanyoe na dua boh na lawan, meunyoe hana gadôh sapeue, han peue sapeue nyoe. Nyoe tu. Nyan tanda na nyoe ngon keinginan lawan. Pakon jih payah keinginan lawan barô troh tanyoe? Karena bak tanyoe na lawan. Ka? Bak Allah Taala neupeurunoe lé Nabi peue trang, padum boh sifeut wajéb bak Tuhan? 20, nyang phôn wujud, padum boh nyang mustahil? 20, nyang phôn. Jadi bak Tuhan peue trang nyang na? Na. Hana? Ya, satu. Bak Allah Taala saboh saja. Nyang na, na. Hana? Na payah keinginan. Nyak troh na, na payah keinginan hana? Payah na payah keinginan? Karena hana juga hana, aku keinginan. Takam temu, nyoe nyang boleh wajéb bak Allah wujud, mustahil adam. Jadi, beda apa, dia apa, dia ada boh. Nah. Bak geutanyoe na carông, baca carông. Oh, ka gadôh bangai. Bak Tuhan na carông, baca carông. Kan bangai. Bangai, bangai, gaji bak 20 gaji aku. Meunyoe nan uroe nyoe carông Tuhan. Barô? Carông. Betul-betul, boleh ikut mampu menumpang. Asai laju, dah surot, dah surot, dah surot laju, mampu menumpang. Carông, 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 carông. Jadi, hana menumpang hana bangai. Betul? Hana bangai, mantong menumpang. Nyoe? Ya. Nyoe uroe nyoe carông, singoh? Carông. Carông laju sampai uroe akhirat carông. Pacéh menumpang bangai, betul. Karena hana bangai nyoe. Meunyoe meunan geukheun, uroe nyoe Allah Taala carông, idam, tapi meulikot carông. Singoh Allah Taala carông, tapi geukheun di bangai, ya, idam bangai. Nyan peue makna kidam, uroe nyoe Tuhan na, barô? Seutôt dah sabé, sabé-sabé dah seutôt, dah seutôt, dah seutôt. Habéh umu nyoe, sambông umu laén, meurumpok, meurumpok. Nyan na. Ubé ék tabloe ngon na meurumpok. Ék meurumpok ngon hana? Han. Pajan karena bak Tuhan hana sifeut huwa yusamma qidaman, nyan kidam. Uroe nyoe Allah Taala na, singoh na, singoh na, singoh na, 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 sabé-sabé na. Han gadôh na Tuhan, han meurumpok ngon hana. Tidak jih karena bak Allah Taala hana bunoe, hana sifeut hana. Geukheun Allah Taala baka. Jadi peue makna kidam, peue makna baka, peue makna keukai, kawai na, jadi jih. Jadi, dia mengatakan, kan peue jeuet lagi, hana tahu. Oh, bahkan dah boleh, tak jeuet dia tu. Bahkan hana jeuet, hana tahu dia tu. Nak melakukan yang dia pakai jeuet dia. Salah. Karena ada yang boleh guna. Meunyoe na pat beda na Allah ngon na geutanyoe. Na geutanyoe geukheun teuk payah beuna. Na Allah hana payah. Pakriban cara peuna barang nyang gohlom na. Tapeuna barang nyang gohlom na, tapinah ilée peue nyang ka na. Bak geutanyoe nyang gasien peue nyang ka na. Teungoh gasien peue nyang ka na. Teungoh gasien peue nyang ka na sajan. Gasien nyang peue nyang ka na, peue nyang ka na. Pinah gasien. Pinah gaya. Pinah gasien. Umum jih geutanyoe peue nyang na, jahé sajan nyoe. Na ileumèe. Peue buet? Pinah jahé. Pinah jahé ngon pinah jahé. Jahé itu cara itamong. Di na troh, di na troh carông. Duek nyang di na le troh carông. Duek nyang tapinah. Di na gadôh bangai, ya. Ya, nyang malam nyoe meudikrek gadôh bangai, itu, itu krek troh carông. Hana gadôh meudikrek bangai, meusineuk hana troh carông. Nyoe na, jak beuet, jak sikula, kon jak mita carông. Jak beuet bangai. Apa, Bang? Dan jak ulang di uroe kon jak mita kaya, jak gadôh gasien. Meunyoe itu meugadôh gasien mandum, ban saboh troh kaya. Dikeujeuet padum persen kekayaan gobnyan, padum persen hilang kemiskinan. Di na ilmuwan seseorang manusia, berapa hilang jahilnya manusia. Meunyoe na, lé geutanyoe Allah na, na. Geutanyoe na, na. Pat beda? Geutanyoe na payah peuna atawa payah gadôh hana. Di Allah Taala na hana payah peuna, artinya hana payah peugadôh hana. Pakon payah peugadôh hana bak geutanyoe? 80 na, karena sayang tanyoe na, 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 hana. Bak Allah pakon hana payah peuna, hana payah peugadôh hana, karena bak Tuhan hana sifeuet soe. Bak tabeuet phon ka na, wujud na Tuhan, mustahil hana, jameun kali bunoe. Hai, keu tabeuet lam tiep malam, tiep malam tiga, hadih-hadih ka jameun kan. Nyoe geukheun ka meuteumé ileumé. Nyoe guna taiman lé nyoe, nyoe guna ileumé bak iman. Nyan penting, na Allah na. Mumpung. Leumah teuk, nyan Tuhan na. Pajan na, hana leumah teuk. Meunyoe hana leumah lé pajan, karena hana gadôh leumah satu leumah dua. Meunyoe gadôh leumah satu leumah dua, tapi kan pajan belum na, kalau gadôh hana. Tapi hana bak Tuhan hana, kan hana gadôh hana. Nyoe nan pajan na Tuhan, kali kami. Kali kami na, kali kami na, kali kami na. Nyoe nan na Allah Taala. Beda ngon na nyoe. Meunyoe ka na umu 60, uroe nyoe sa, dua, 60 thon na seurot, wah, yue hana. Pajan meurumpok hana bak 60 thon, karena yue lom 60 thon, nyoe lam posisi hana. Nyoe nan Allah Taala uroe nyoe na, na, na sampai mati. Maka geukheun na Tuhan tidak. Na geutanyoe, ka beda Allah. Ka nyoe lagèe nyan na, ka nyoe lagèe nyan na. Dalam, geuhnyan cit tiga, geuhnyan cit meututoe, geuhnyan cit Allah meututoe. Uroe nyoe, singoh hana lé, atawa uroe nyoe barô hana. Tu sabe, tu sabe, tu sabe. Nyang bèk dengki, bèk kira nyang beutôi, kuat lah peugah, bèk deungoe keunan. Bèk deungoe keunan. Beuyakin mantong Allah Taala meututoe, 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 meututoe. Mai kita pike kiban meututoe sabe. Kita nyoe dak pike kiban karena sifeuet, kita nyoe meututoe kon sifeuet tu. Kita nyoe meututoe kon sifeuet. Kon sifeuet manusia meututoe. Adak hana tutoe pih nyoe, nyoe ureueng hana. Tutoe hana, ureueng nyoe. Nyoe dah hana tutoe ureueng. Ureueng nyang itu ureueng. Tutoe hana. Ureueng ka meuninggai? Nyoe ureueng. Ureueng tu. Tutoe mantong. Hana. Ada lain berarti nyoe ureueng tu. Nyoe nan Allah Taala pinah tutoe siat nyoe Tuhan nyoe kon. Asai hana tutoe kon Tuhan. Balek. Meunyoe capli hana teureueng, meunyoe. Kiban. Asai nyoe capli na teureueng. Nyoe na teureueng bak capli kan teureueng troh udau. Teureueng bak kuah. Teureueng troh udau. Na kuah na teureueng. Tapi teureueng bak capli hana troh udau. Meunyoe hana teureueng kon. Meunyoe hana ilmu, hana sama, hana basa kon Tuhan. Nyoe keu nyoe. Nyoe ka beda. Nyoe keuh mukhalafatuhu lil hawadits. Maka tabeuet tauhid meunan. Asai nyoe bukan manusia. Jadi, bilang itu kan, meunyoe hana teuga itu betul, memang merupa. Karena dalam ilmu akidah, tauhid, matematik, ilmu falak, ilmu berarti ureueng nyang ahli matematik, nyoe teuga tauhid peugah. Di matematik, di bawah 5 meuteumé nilai. Sebab lam kitab tauhid juga dua boh dalil kan? Dalil naqli, dalil aqli kan? Dalil naqli, toh dalil na Allah Taala, dalil naqli, innani anallah. Toh dalil cara Tuhan, wa huwa, kira-kira jih, alimun hakim. Toh dalil na deungoe, sami'un basir. Toh dalil na beutôi, kallamallahu Musa taklima. Nyoe mandum-mandum dalil nyoe nyang jikot nyoe geukheun dalil naqli, ayat, hadis. Sama jadi lam tauhid dalil aqli nyoe. Dalil akai, dalil akai kon keunan. Dalil akai nyang teumeu'na barang nyan. Dalil naqli untuk na barang, toh dalil na Allah, droe Tuhan peugah. Toh dalil sidroe Tuhan, droe Tuhan peugah. Toh dalil bi teumé Tuhan sidroe. Laén kon dalil nyang na sidroe. Dalil aqli Tuhan sidroe, dalil naqli bi teumé sidroe aqli, ka aqli. Naqli adak hai teumé lé akai, hai teumé lé akai sidroe Tuhan. Nyang Tuhan sidroe, hai teumé. Diteumé lé akai aqli, baru aman. Nyoe na tauhid di akhé zaman bèk sekadar kira-kira jeuet dalil naqli, mungkin na ragu-ragu. Coba dalil ragu. Tuhan na. Geutanyoe na. Até na geutanyoe manusia saboh meuseujid nyang dulu. Nyang bukon nan hana, nyang ka lam meuseujid nan hana. Ureueng. Nah. Na padub? Nah. Tuhan na, na padub? Maka bukan kita hana padub. Barakai tu. Barakai nan. Barang na duek, teumpat duek hana peureulèe. Nyan Tuhan barakai, walaupun dalam teh. Tuhan na, na, na padub hana, bagi bukan kita. Memang takkan tu. Bui jeumu lé ka kiban. Ka, geutanyoe na, na modai, ureueng na modai tu. Ladôm-ladôm biasa manoe, ladôm di awai, ladôm di akhé, ladôm daun, ladôm, ladôm, macam-macam modai tu. Allah na, na modai. Itu tidak boleh bijak kiban. Paléng-paléng yakin di Tuhan na, na teumpat, tapi hana teumpat geutanyoe. Baik. Meunyoe na BO sini Tuhan na, hana teumpat geutanyoe na teumpat, nyoe gohlom trok akidah jih. Meunyoe yakin Tuhan na, na teumpat, tapi hana teumpat. Tuhan na, hana teukri, tapi model na, gohlom trok na. Meujeumeue lé akai bak kri nangko. Ah, cuba lôn akai. Barang na, teutapi teumpat hana peureulèe. Allah na, teumpat hana maju. Allah na, model hana. Tengok, tamah nyang rayeuk peuet boh. Peuet boh saboh, nyang itu merek peuet boh. Juga lam jeuet meuseujid nyoe, dikeue lé ureueng nyang na preh jinoe, tamah jinoe peuet boh bak lôn. Nyang peugah meuseujid, umpama tuboh. Nyan bak watèe geukheun tamah teungoh bak lôn, beukana lampôh meuseujid, lampôh meuseujid beukana? Cit. Tanoh lampôh meuseujid beukana? Keubun tanoh. Keubun. Bak godang damai. Nyoe, barisan di guru lé damai, kita pun damai ke kedai. Kan damai ke pedang tu. Semen ke kedai, patai ke kedai, pisau ke kedai, nyoe nyan tu. Pada kini nyan bagi apa sesuatunya itu benar lu damai, damai. Mulakan tu kan. Nyoe nyan nyang kedai buruk kan damai, wajib. Bahan nyang hana damai, ya. Ya. Karena hanjeuet damai nyoe hana, hana seumén, hana pisau. Nyoe nan cit geuneuk kueh uroe, kon geuneuk kueh uroe geuneuk peudong damai. Geuneuk kueh uroe geuneuk pisau, pisau nyan jeuet damai. Geutanyoe, ya, geutanyoe tuboh. Sajan teupeu na, na asoe, na tuleueng, na kulét, na, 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 na. Sehingga geutanyoe kon geukheun ahad, karena meususon. Damai nyan kon saboh kheun. Na seumén dalam, na, na, na batée. Padum boh, saja boh kan, walaupun saboh. Atau meunan tauhid. Allah Taala na bahan. Hana na kuat bahan, kebetulan dia Tuhan. Hana na kuat, hana kuat. Wahdaniyah Allah Taala. Pakon dia hana payah bahan, hana payah peugah, berapa? Nyoe hana payah peugöt. Meunyoe barang hana payah peugöt, hana payah, hana payah bahan ka tiga. Barang hana payah peugöt, hana payah ureueng peugöt. Tapi meunyoe payah peugöt, bèk na ureueng peugöt, han jadi. Meunyoe payah peugöt, bèk na bahan, han jadi. Nyoe nan pakon tanyoe keu jeuet teuduek payah teumpat, sabab bak tanyoe na bahan saja. Na gob. Maka karena bak tanyoe barô jeuet ureueng, barô na roh gob, barô na roh tuleueng, barô roh, barô roh, barô roh, ditameh barô jeuet tameh beuna gob. Toh gob jih, hana. Nyoe hana kon tameh. Toh gob jih beusaboh, beusaboh kon tameh. Dak beusaboh tameh, dia buka lewat muka saja dalam kedai, saja tameh. Nyoe nan beusaboh kon tameh, bahan tameh. Seumén kon tameh, bahan tameh. Bikan pula batée kon tameh, bahan tameh. Meusapat bahan barô jeuet. Nyoe nan teuguh uroe kon tameh nyang peureulèe. Uji bahan. Jadi, nyoe tidak dua bulan depan dulu. Karena jeuet keu potongan. Nyang potongan bak tameh meungeudeh pun dah, tameh meungeudeh pun teumai di bulan-bulan. Teumai, teumai di bulan, bulan jeuet, bulan ni jeuet meungeudeh. Nyoe nan jeuet keu potongan bak bahan. Nah, Allah na bahan. Qul huwallahu ahad, ahad Allah, esa. Hana bahan. Meunyoe hana bahan, na peureulèe padub. Na potongan. Ka aman lah ulèe, hana payah lagèe bagi Tuhan. Meunyoe peugah Tuhan duek langèt, lagèe-lagèe tameh bak iduek na bahan. Meunyoe ka peugah Tuhan duek langèt dan tanah, sama dengan Tuhan kon di jinoe. Mau tidak mau, kon di Tuhan jinoe. Meunyoe kon Tuhan lé ka sidroe, ka leubeh sidroe, peue nyang kubu nanggroe. Maka ciri-ciri itulah kira-kira iman teuntang Allah. Meunyoe gohlom troh di tanyoe keimanan bak Allah Taala geutanyoe, ada teurimong dalam amai menurun. Karena amalan sesuai dengan keimanan. Keimanan itu sesuai dengan keilmuan. Di na jroh iman tanyoe, di na teuga iman. Lalu maka ileumèe ka na 50 persen, iman 50 persen. Ada damai dalam amalan 50. Nyoe na kheun ureueng nyang ka gèt-gèt peuman jih, "La ilaha illallah." Takheun nyoe biasa dah, nilai na tapi malah. Oh ya, na tapi malah. Di ureueng jih makna la ilaha illallah 100 persen maklum. Ini nyoe 25, nilai 25. Maka cit, ya, ini buat dari kiri, nilai nyoe nyang meunan. Ya, kalau ingin meningkatkan penilaian taat, maka sama dengan tolong nambah ilmu yang menyangkut dengan ketaatan. Meunyoe ileumèe nyang menyangkut dengan taat, nyang menyangkut dengan ileumèe akidah, ileumèe tauhid, nyan sah iman. Nyang menyangkut dengan ileumèe furu' nyan sah seumayang, nyan sah syariat. Maka kheun iman itu adalah keyakinan dada, sedangkan Islam itu keyakinan tubuh. Karena iman tasdik bil qalb. Islam amal jawareh. Itu meusapat, harôh meusapat. Meunyoe hana meusapat iman ngon Islam, nyoe hana murni bebas lam syeuruga. Meunyoe ka na iman, tamong syeuruga. Tapi bisa jadi lambat. Meunyoe ka na iman dan ka na amai saleh, tamong syeuruga, polos. Hana lambat. Dan contoh, sidroe ureueng hana iman, hana tamong syeuruga. Na Tuhan, na. Bak donya, ini. Na Tuhan, na. Na aneuk, na. Dah hana iman. Tamong syeuruga, na. Bahkan ka na nyan kufur, naudzubillah. Kemudian beda, na Tuhan na, na aneuk hana, na teumpat hana, pih bak nyoe. Na tagan. Hana teubri Allah iman, ka geupeugah hana, ka hana. Nyan sama dengan geutanyoe hana ileumèe. Iman, atau ileumèe, nyoe geukheun mukmin ati. Geutanyoe mukmin tapi desya. Berhubung geutanyoe mukmin, neutamong lam syeuruga di Allah Taala. Tapi bak geutanyoe na mika desya, neutot desya. Padum uroe neutot, neutot Tuhan. Putih uroe, putih buleuen, putih thon, putih limong thon. Meunyoe na kheun deuh mukmin asli, tamong nuraka. Bak jok tamong syeuruga. Kemudian ureueng nyang hana iman tamong nuraka. Pajan tamong, kon-kon, pajan buruk hana. Sehingga geutanyoe teudawa bak Allah Taala, bèk jeuet keu mukmin mantong, meuteumpat. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Yo. Wala tamutunna illa wa antum mu'minun muslimun. Hana sidroe nyang mukminun. Hana tu. Bak ureueng ya ayyuhalladzina amanu, ka geuhôi mukmin. Ittaqullah, teruslah syariat. Seumayang, puasa, zakeuet, haji. Pakon keu jeuet nyan tapeubuet, karena ka tayakin nyan wajéb. Cuma lôn bri thèe bak gata, hai hamba lôn. Wala tamutunna, bèk ilèe tawoe bak lôn nyang mantong iman sajan mantong. Keu jeuet muslimun, iman bak Islam mantong. Tayakin lôn na, tapeucaya lôn, bèk lagèe tayakin. Tayakin puasa lôn wajéb, di gata bèk na nyang hana peubuet. Tayakin seumayang wajéb, di gata bèk na nyang tinggai. Nyan ka muslimun. Nyoe ka aman. Tamong syeuruga bighairi hisab. Mati, nyang penting tamong. Dah itu sih. Itu neku. Itu ureueng lam sel polisi, kalau masuk ka itu. Nyan lam polisi, jih ureueng, dan nyan ureueng. Idéh ka ureueng neku. Dan nyan ureueng, jih malaikat neku. Malaikat tinggal peugah neku. Banyak umur dah pernah khem, dia neku malaikat maut. Ureueng mantong hana jengkel di binéh peucok poh nyan, ya, beda jih. Jadi, meunyoe na, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Dah jalan, mang dia bangai. Tanyoe dah bangai, ya. Gimana jih muslimun iman hana teuh? Cara jih ada dua cara. Yang pertama, hana mungkin manusia lahé bak posisi contoh nyan, mesti utama. Kecuali rasul. Kecuali, karena adalah ilmu itu dua. Sama macam ilmu kasbi, payah meurunoe abjad, alif, ba, ta, sa, dudoe jeuet meurunoe. Sama macam ilmu neubri lé Tuhan itu. Bak main-main, bak main-main, tu cara meurunoe, tapi yang meurunoe. Umpama ilmu Rasulullah, pat dia buet dari ilmu. Nah, Rasulullah jadi Ibrahim, nyoe kita ada betul Tuhan. Dia tu, ini nyoe beri drone yang mana? Pada lagi acara beri drone. Saya tu Pak Dim, Barô Nabi jeuet Mi'raj, nyang kheun makam talaki. Meunyoe meunan, nyang peunteng bak geutanyoe, mulai. Meunyoe keu bulan, pajan jeuet piôh, uroe ka trôh. Meunan ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet piôh. Teutapi gohlom trôh meunan kadang-kadang pakri Teungku, han jeuet piôh. Meunyoe keu bulan gohlom trôh meunan han jeuet tapiôh, nyang mantong udép aman. Gohlom trôh meunan ka jijaweueb lam mui Tuhan pakri. Trôh gohlom, aja ka trôh. Macam cara nyang kubék keunoe teuca. Cara jih kamoe kan. Tamong dalam usaha, awai meuninggai dalam jeuet neumeu'ah. Nyang menyangkut dengan dia cakap, meurunoe. Kalau jeuet ka meuninggai tadi, dalam jeuet ngon tauhid, meurunoe laju. Dalam jeuet, jaweueb lam mui kan, meu'ah. Bahkan kana lam meuninggai teungoh mita. Nyoe na syarat deungon dua boh syarat. Nyang phôn na pat meurunoe. Nyang keudua, teuh meurunoe jeuet. Sehingga padum droe na ureueng nyang hana meurunoe nyan. Pat meurunoe hana. Atau dak sana ureueng meurunoe, teuh meurunoe jeuet, beutôi na lam boh dah. Tam jeuet dah. Ureueng idiot na. Kikip droe dah meurunoe jeuet, kikip dari, padum droe na. Hana. Nyang na jeuet dah, lam boh dua nyan na. Nyang laén di banyak, payah meurunoe jak beuet, jak beuet. Padum uroe dah beuet, padum na watèe. Di uroe dan rumoh cok kitab jak beuet, kada mé kaidi rumoh. Bèk na, siminggu tiga. Nyan di mantong gabu, sibuleuen tiga. Hai buleuen dah beuet, dalam jeuet, buleuen cok lam mui Tuhan. Nyan nan droe keu seumoe. Ureueng-ureueng pegawai negeri cok, cok baik, na cok pulang nyan dengan. Pegawai negeri cok berhenti. Maksud, hai duit baru cok, kamu dengan. Nak menyatu dengan. Kita dalam kampung, jauh, jauh. Baru 2 bulan datang, dia biasa jauh, biasa jauh, pulang dah. Pegawai negeri hana. Inilah cicilan-cicilan lagi, itulah bebas bak nanggroe. Keu Allah, maaf, kan lagi tinggal di rumah dalam diri. Nyang nan teungku dan jamaah nyang teuhoreumat, pengajian nyang ka lheueh program di ureueng muda, di lôn tuan angkat salut buat kegiatan ureueng muda di sinoe, dan kemudian di tanyoe nyang tuha pih, bèk tapike, buet ureueng muda bèk tajak sinoe. Tetapi adalah gagasan bak ureueng nyoe nyang putih-putih, di tanyoe adalah tabi support keu ureueng nyan. Adakala dengan tahadir, tabri penghargaan keu buet kon semata-mata ngon tajok dana. Hadir itu support. Padahai kalau nyang buet television, sa, dua, lhèe, lima, tujoh, ada ureueng. Maka bai jeuet. Meunyoe ka bai jeuet, ada buet lé. Meunyoe ka lam jeuet, ada buet mandum. Padum uroe ada buet. Itu tiga. Sibuleuen dua ke boleh. Maka kira-kira soe tukang seumeubeuet? Asai nyang jeuet pada soe jeuet seumeubeuet. Nyang bèk ureueng beuet, ureueng beuet satu jeuet. Jawa. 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 Inilah sekilas yang disampaikan oleh Ibu. Beliau sampaikan ala kadar kelebihan, kelebihan ilmu, kepentingan ilmu, dan memang sangat diharapkan bak beuet. Andai dua keu meunoe, kon dua keu, karena dalam sebuleuen tiga, 2 buleuen tiga, dipujak keunoe, kon nyan dua bulan. Nyang penting bak na beuet. Cuma hana latih bukan keu meunoe, bukan meunoe. Bèk saja di agoe sida peudeuh midang. Le kong droe bèk ngon bèk sida. Dalam 2 thôn tiga, lagèe abi, boleh. Bèk tiep malam katanya. Di ujong tu, ya, kena-kena lain, kita nyoe, ada pun dengar angin sangat. Ada kata nyoe pun, nyang bèk lagèe biasa dengar dah tu. Ha, nyoe, nak jeuet keu rumoh-rumoh nyoe tu. Waktu jih, dah menjijit, dah menjijit, tiep-tiep tiga. Bulan-bulan sudah. Rasa lôn, inilah untuk nyak na seumangat geutanyoe nyang ikut pengajian dan nyak na memang tingkat amalan nyang kokoh bak ureueng nyoe nyang penting. Karena nyan, saudara-saudara dan ananda nyang penting, program nyang ka na nyoe kheun adalah merupakan program nyang paling gèt. Karena na juga kata-kata, "Wallah hayatul fata bil ilmi wat taqwa." Ureueng muda nyang ka meuhiah ngon ileumèe nyan ureueng sép trok. Muda tapi memang meugadôh ngon ileumèe. Kon muda ka na ileumèe, meugadôh ngon ileumèe sép trok. Kalau na. Maka inilah payah-payah tuan, sesuai dengan jam. Kadang-kadang kan akan buka sistem kedua. Ala kadar pertanyaan. Warta nyang droe peugah nyoe han keunong bak sasaran nyang na dalam lingkungan teungku. Mungkin dalam pertanyaan ni akan keunong sasaran. Meunyoe droe jaweueb, droe jaweueb. Akhé jaweueb merupakan sumbangan masukan kepada Tuhan dan kita tanya Bapak Gurèe dan Pak Syekh yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum.